Wel, fel chi'n gwybod, ni wedi bod yn mynd trwy y bregaeth ar y tir gwastad yma. Wythnos diwetha, jyst i'n atgoffa ni, wnaethon ni edrych ar falle beth oedd y pwynt cyntaf oedd gan yr arglwydd Iesu ar gyfer ei ddisgyblion. Mae eisiau chi edrych ar fywyd mewn ffordd wyneb i weired, upside down. Okay? Nid edrych ar bethau fel mae'r byd yn edrych ar bethau, a chwilio am drysorau fel mae'r byd yn edrych amdanyn nhw, ond sylweddoli fod chi yn gallu ymfalchio a llawenhau am eich bod chi'n dlawd, yn enwedig yn dlawd yn ysbrydol ac yn anghennus yn ysbrydol, oherwydd pan ych chi'n gweld eich angen chi yn ysbrydol, yna mae'r arglwydd yn rhoi i chi. Mae yn gallu'ch bendithio chi. A felly mae'n dechrau fyna. Gwyn eich byd yr rhai sydd i weld yn dlawd ac yn anghennus ac gyda dim byd, oherwydd mae'r arglwydd yn mynd i ei gwobrwyo nhw. Ond os yw eich trysor chi ar y ddeiar ac ymhethe'r ddeiar, yna fyddwch chi'n cael eich gadael gyda dim byd yn y pen draw, mae'n dweud. Dyna fydd eich lot chi, sef beth ych chi'n profi, y trysor, y ganmoliaeth falle a'r trysorau bydol ych chi'n profi nawr. Ac felly i ni'n ystyried trysor a gwerth mewn pethau ysbrydol, nid pethau bydol. Mae'n dechrau fyna. A chi'n cofio, oedd e'n neud y gymhariaeth yna, oedd e'n edrych ar ei ddisgyblion a dweud, gwyn eich byd chi. Oedd e ddim yn inclusive i bawb o'r dyrfa, oedd e'n exclusive i rai oedd e'n ddilynwyr Crist. Yna wedyn, sylwch nawr, mae yna rhyw fath o transition falle gallech chi ddweud, lle mae e nawr yn dweud yn ymhellach. Ond wrth i chi, adnod 27, ond wrth i chi sy'n gwrando rwy'n dweud. So mae yna gyfarwyddyd i rai sy'n fodlon gwrando. Mae yna awgrymu felly y rhai sydd wrth gwrs yn dilyn ei lais, rai sydd yn ddefaid ei braiddau, yn ddilynwyr Crist yr athro. Felly i chi nawr sydd yn gwrando. A fi eisiau gwneud y pwynt yma, mae'n bwysig wrth i ni ddechrau, dyw beth i ni'n mynd i edrych arno bore yma, ddim yn ddisgwyliedig o bawb. Mae'n ddisgwyliedig o Gristnogion. Mae'n ddisgwyliedig o rai sydd yn dilyn Iesu Grist, sydd yn eiddo i Grist, sydd yn bobl Crist. A mae yna berygl, weithiau, ein bod ni'n disgwyl fod pobl eraill yn mynd i'n trin ni fel hyn, a mae'n bod ni wedi trin nhw fel hyn. A dyn ni'n mynd yn grac ac yn chwerw fod pobl eraill ddim yn ein trin ni, a mae'n bod ni'n ei trin nhw fel yna. Cofiwch, dyw e ddim yn dweud y dylai pawb wneud hyn wrth y rai sy'n gwrando, wrth y rai sydd yn gwrando ar lais yr arglwydd. I ni'n gallu teimlo'n drist fod pobl eraill falle ddim yn ymateb i ni fel i ni'n dymuno iddyn nhw wneud, ond cofiwch, cyfle yw e i ni i amlygu Crist a'i efengyl iddyn nhw. Heb ddisgwyl bod nhw'n gwneud yn ôl fel y bydden ni yn dymuno falle iddyn nhw wneud wrth natur. Cofiwch hynny, mi allwn ni fynd weithiau'n grac ac yn chwerw, oherwydd bod ni'n dangos cariad, dangos trigaredd, dangos gras i eraill, a dyw e ddim yn dod yn ôl. Ond os fydde Crist yn gwneud hynny, bydde ni mewn twll, achos pan nath Crist wneud hynny ni i ddechrau, bydde ni'n sicr ddim yn dangos gras a chariad a trigaredd at yr arglwydd o'n ni. Nath e wneud hynny ni pan oedden ni'n yn elynion ac yn bechaduriaid, fel y byddwn ni'n gweld mewn munud. Felly cofiwch hynny ar y dechrau. O, reit, mae hwn di ail ddechrau, allai gael y nodiadau full size, gobeithio. Grêt. Iawn, y peth cyntaf fi eisiau gwneud yw edrych ar sut mae yr arglwydd Iesu'n dweud wrthyn ni. Y pwynt cyntaf yw dilynwch esiampl dad. Dilynwch esiampl dad. Edrychwch ar adnodau 35 a 36. Maen nhw bron fel rhyw fath o ganolbwynt i'r hyn mae Iesu yn ei ddysgu ni. Nage, carwch eich gelynion a gwnewch ddaioni ar o'ch fenthyg heb ddisgwyl dim yn ôl, bydd eich gwobr yn fawr a byddwch yn blant y goruchaf, oherwydd y mae ef yn garedig wrth yr aniolchgar a'r drygionus. Byddwch yn drigarog
fel y mae eich tad yn drigarog. Chi'n deall y pwynt? Beth mae'n dweud fan hyn yw, fel mae, bydd eich gwobr yn fawr a byddwch yn blant y goruchaf, chi'n mynd i fod yn blant eich tad, oherwydd y mae ef, y tad, yn garedig wrth yr aniolchgar a'r drygionus. Sut mae'r tad wedi delio gyda ni? Trigaredd. Tuag at rei aniwiol ac aniolchgar, drygionus. Felly, fel nawr rhai sydd yn blant y goruchaf, sut i ni fod ymddwyn? Fel y tad, byddwch yn drigarog, fel y mae y tad yn drigarog. A mae yna rhywbeth hyfryd yn y ffaith fod yr arglwydd ddim yn ein galw ni i unrhyw beth sydd ddim yn cael ei amlygu yn yr arglwydd ei hunan, a sydd heb ei ddangos i ni gan yr arglwydd ei hunan. Mae wedi cael ei amlygu i ni yn a thrwy yr arglwydd Iesu. Dyw e ddim yn ein galw ni rhywbeth dyw e ddim wedi gwneud ei hunan. Gobeithio bod hwnna yn dod yn glir i ni. Felly beth mae'r arglwydd yn ein galw ni iddo fe te? Sut i ni i ddilyn esiampl yr arglwydd? Wel, os ewn ni nôl nawr, mae'n galw ni i ni lot o bethau, dyn ni ddim am i cyfro nhw gyd. Mae gormod yna i wneud hynny mewn manylder, ond i ni i garu ein gelynion, i ni i wneud daioni rhai sy'n ein cysau, i ni i fendithio rhai sy'n ein melltithio, i ni i weddio dros y rhai sy'n ein camdrin ni. Pan fydd rhywun yn taro ni ar ein boch, i ni gynnig y foch arall. Os yw rhywun yn cymryd ein mantell ni, i ni i beidio eu rhwystro nhw a cymryd y crys hefyd, sef y dillledyn nesaf lawr. I ni i roi i bawb sy'n gofyn, ac os yw rhywun yn cymryd ein eiddo, i beidio gofyn amdano fe nôl. Fel i ni'n dymuno eraill i wneud i ni yw wneud iddyn nhw y rheol eiraidd, golden rule. Chi'n ffindio'r pethau'n yn hawdd? Chi'n ffindio'r pethau'n naturiol i chi? Os ych chi'n rhywbeth fel fi, maen nhw'r gwrthwyneb i beth sy'n naturiol. Maen nhw'n bethau mae'r arglwydd yn gofyn i ni i'w gwneud sydd yn ymddangos bron yn amhosib i ni wneud. Nag nhw? Beth yw'r redd fyno ni os yw rhywun yn eich taro chi? Chi eisiau taro nhw'n ôl. Yna redd naturiol. Mae eisiau gwaith i ni fod yn onest ddim. I chi eisiau bwrw nhw'n ôl. I chi eisiau talu nôl pwyth am bwyth. Sut i ni eisiau trin pobl sydd yn trin ni'n wael? I ni eisiau trin nhw'n wael. I ni eisiau iddyn nhw deimlo beth i ni wedi teimlo. Nag i ni? Trwy natur nawr. A mae'r arglwydd yn dweud, na, fi'n eich galw chi i alwad uwch, i ffordd uwch o fyw. Fi eisiau chi i fod fel mae'r tad wedi bod i chi. Fel mae'r arglwydd wedi'ch trin chi. Wnaethon ni edrych ar hyn a mae'n gret, fel bod fi ddim yn gorfod delio gyda fe lot, yn Rhufeiniaid 5. Sut mae'r arglwydd wedi delio gyda ni? Wel, pan oedden ni'n elynion iddo fe, nath e'n caru ni. Pan oedden ni yn estroniaid, nath e ddod a nath e roi ei hunan drosto ni. Nath e'n cymodi ni a'i hunan. Nid ni nath ddod a dweud, come on nawr Iesu, beth am i ni fod yn ffrindiau? Na, nath e ddod ag ymostwng i ni fel gelynion. Nath e ddod pan oedden ni yn troseddu yn ei erbyn e, nid fe'n yn erbyn ni, a dymuno ein bod ni yn dod i berthynas iawn gyda fe. A sylwch te, nawr ein bod ni wedi profi rhywbeth o hynny. Nawr ein bod ni wedi profi gras, profi trigaredd o'r fath anhygoel yma, yn nerth yr ysbryd i ni'n abl i ddangos yr un math o gariad a trigaredd tuag at eraill. Mae wedi agor y drws i ni. A mae'n bod ni wedi profi'r fath beth i ymdrin ag eraill. Mewn ffordd sydd nid yn unig yn amlygu'r efengil, ond dyma'r natur mae Iesu eisiau ni gael, sef ei natur e. Pan mae Iesu'n ein achub ni a byddwn ni'n gweld mwy o hyn heno, dyw Iesu ddim yn ein achub ni mwyn i ni aros fel ydyn ni.
i ni gael ein rheoli gan bechod. Mae di'n hachub ni i'n newid ni. I ni fod yn bobl nawr sydd fel Crist, sydd yn amlygu ein hunain i fod yn nodweddion fel Crist. Ac felly pan ni'n darllen rhain, ei bod nhw mor wrth naturiol i ni, beth mae hwnna'n dangos i ni? Wel, mor bechadurus yw ein natur ni, y natur sydd ynddo ni. Mae natur pechod yn teyrnasu ynddo ni. Ond beth sydd ei angen te? Wel, mae angen natur newydd arno ni. Heb y natur newydd yna, dim gobaith gyda chi i wneud y pethau yma. Dim gobaith. A felly mae'n bwysig dechrau'n fyna. Os nag ych chi'n eiddo i'r arglwydd Iesu ac wedi derbyn natur newydd, peidiwch â dechrau ar y rhestr yma. Mae rhaid i chi ddechrau gyda gofyn i'r arglwydd am natur newydd. Ac am nerth yr ysbryd glân. Mae rhaid dechrau'n fyna. Ond, sylwch, wedi i ni gael ein geni o'r newydd. Mae'n agor y drws i hyn. Dyma'r gobaith ar ein cyfer ni. Dyma'r bwriad sydd gan Grist ar ein cyfer ni. Dyw e ddim eisiau ni aros yn bobl sydd fel petai ni wedi yn cael ein arglwyddiaethu gan bechod. Mae eisiau ni fod yn bobl sy'n cael ein arglwyddiaethu gan Grist a'i efengyl. Cwestiwn i chi, ydy hynny'n wir amdano chi? Fod Crist yn teyrnasu ac felly mae hynny'n cael ei amlygu yn y ffordd dyn ni'n delio gydag eraill. A sylwch sut mae y mor wahanol i'r natur sydd gyda ni, y natur bechadurus yna sydd gyda ni. Mae yn un peth nag yw i garu y bobl sy'n ein caru ni. Mae hwnna'n un peth, a mae hwnna'n gallu bod yn challenge weithiau. Ond be mae'n gweud fan hyn yw carwch eich gelynion. Carwch y rai sy'n eich cysau chi. A nid jyst caru nhw, sylwch, gwnewch ddaioni iddyn nhw. So nid jyst eich bod chi ar yw ymdeimlad o bod chi eisiau bod nhw'n wneud yn dda ac eisiau bod nhw'n profi bendith, ond bod chi'n chwilio am ffyrdd i'w bendithio nhw. Mae'n mynd ymhellach. Mae hwnna'n her enfawr, nag yw e? Sylwch, carwch eich gelynion, gnewch ddaioni i'r rhai sydd yn eich casau. Pwy sy'n eich casau? Eich gelynion. Ydyn ni'n bobl sydd wrth edrych ar Iesu a'r ffordd mae e wedi delio gyda ni yn cael ein cymell wedyn i fod eisiau gwneud yr un peth i eraill. Mae rhaid fod ein llyged ni ar yr arglwydd Iesu mwyn i hyn ddigwydd gyda llaw. Mae rhaid fod e. Os nag yw'n llyged ni ar yr arglwydd, sdim chans gyda ni. Fel mae e wedi gwneud i ni, ni'n dymuno gwneud i eraill. I ni eisiau bod nhw'n profi bendith, profi gras. I ni eisiau, a sylwch, gweddiwch dros y rai sy'n eich camdrin chi. Oedd hwnna wedi taro fi. Mae'n wir neu we. Chi'n bod pan ych chi'n gweddio dros rhywun, chi'n gweld nhw'n wahanol. Pan ych chi'n siarad am rhywun sy'n eich camdrin chi, chi'n siarad amdano nhw mewn math o ffordd, ond wrth i chi weddio drostyn nhw, chi'n dod â nhw nawr ger bron yr arglwydd. A mae hwnna'n ein atgoffa ni o rhywbeth. Wel, sut mae'r arglwydd yn ei gweld nhw? Nid jyst sut dwi'n ei gweld nhw'n, tybed sut mae'r arglwydd nawr yn edrych ar y person yma. A mae hwnna'n gallu newid rhywbeth. Ydy mae'n elyn i fi, ond drian ag mwy na thebyg mae'n elyn i Grist hefyd. Mae'n golledig, mae'n anghennus. Ac yn sydyn, mae wedi amlygu ei angen ni am trigaredd fel dwi wedi profi trigaredd. Mae angen yr efengyl, neu mae hi angen yr efengyl. Chi'n sylwi, wrth ddod â nhw at yr arglwydd mewn gweddi, mae'n atgoffa ni o'i stad nhw ger bron yr arglwydd, ei stad ysbrydol nhw. Ond nid yn unig hynny, wrth gwrs, mae'n atgoffa ni o sut mae'r arglwydd wedi bod mor drigarog tuag ato ni. A sut allwn ni wedyn fod yn rhagrythwyr yn dweud, o ie, dwi'n fodlon derbyn trigaredd, ond dwi ddim yn fodlon dangos trigaredd. Yn sydyn, mae'n ni'n cymell ni ddelio gyda nhw mewn ffyrdd gwahanol. O'n i'n arfer mynd mor grac gyda dad pan o'n i'n cwyno am rhywun a bydde fe'n gweud gweddi a drostyn nhw, gweddi a drostyn nhw. Really? Bob tro? Weithiau o'n i jyst eisiau bod e'n dweud, fi gwybod, mae'n annoying, neu mae'n gas, neu beth. Oedd e wastod, diolch i'r arglwydd am hynny, yn dweud gweddi a drostyn nhw. Achos mae'n dangos i ni, maen nhw angen Crist. Maen nhw angen cael ei gweddio drosto. Sut byddai'r arglwydd yn delio gyda nhw?
Sut bydden ni, os bydden ni yn ei sefyllfa nhw, yn dymuno fod rhywun yn gweddio drosto ni? Cofiwch, ddod a'ch gelynion chi, y rhai sydd yn eich casau chi, y rhai sydd yn eich trin chi'n wael, chi yn yr ysgol, os oes rhywun yn eich trin chi'n wael yn yr ysgol, gweddiwch drostyn nhw. Fi'n gwybod rhywbeth am hwnna. Gweddiwch drostyn nhw. Gweddiwch bydd yr arglwydd yn trigarhau wrthyn nhw ac yn ei bendithio nhw, achos dyna maen nhw angen, dyna unig obaith nhw i newid. Bendithiwch y rhai sy'n eich melltithio. Eto, ni wedi gweld hyn i gyd yn cael ei amlygu ni yn Iesu Grist. Oedd e'n bendithio rhai oedd e'n ei melltithio fe. Yn ei alw fe'n bob math o bethau. Hyd yn oed yn galw Iesu yn y diafol gyda llaw. Hyd yn oed pan oedd pobl yn croesoelio fe ar y groes, beth oedd e'n dweud? Arglwydd, dad, maddau iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod beth maen nhw'n gwneud. Gweddiwch y bydd gyda ni rin agwedd calon ar arglwydd Iesu, bod ni'n ei gweld nhw trwy lens yr efengil, trwy lens Crist. Nid yn ei gweld nhw trwy natur dynol ffeiledig ni. Yn enwedig hefyd bod ni ddim yn ei gweld nhw a bod ni'n cael ein effeithio gan ein emosiynau ni. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd pan mae rhywun yn eich camdrin chi, chi'n mynd yn grac, chi'n mynd yn drist, a mae'r emosiynau yna weithiau yn gallu cymylu'r ffordd i ni'n gweld pobl eraill. Mae'n mynd mlaen i weid, nag yw e, hyd yn oed yn fwy na hynny, pan mae rhywun yn eich taro chi, mae eisiau chi gynnig y foch arall iddyn nhw. Nawr, mae'n un peth i weid wrth gwrs fyna, os yw rhywun yn eich taro chi, chi'n cynnig y foch arall, be chi ddim yn neud, yw chi ddim yn bwrw nhw nôl i ddechrau. Mae hwnna'n ddechrau da. Ond mae'n debyg pryd hynny, fod pobl yn taro boch fel arwydd o amharch yn enwedig tuag at rhywun oedd yn i'w trin yn israddol iddyn nhw. So oedd e'n cael ei alw'n backhanded slap, fel bydden ni'n galw'n backhanded compliment falle mewn un ystod, yn trial taro rhywun i lawr neu tynnu rhywun i lawr. Mae'n debyg fod y rhufeiniaid yn gwneud i'r Iddewon, enghraifft. Eisiau bychanu rhywun, eisiau dangos i rhywun i lle nhw. Dyna mae'n debyg oedd y meistr falle yn taro gyda tu fas y llaw. Ond mae'n debyg, os ydych chi'n agor y llaw, troi y foch, byddech chi'n agor, yn gorfodi nhw agor i llaw os ydych nhw'n bwrw chi to. Byddwn nhw'n gorfod wneud gyda'r ochr arall. Ac oedd un diwynydd yn dweud, the only option then was to slap with the palm of his hand. And this was not the way to slap a slave, or the way Romans would desire to elevate the Jew. This was reserved for equals. A felly backhanded slap, israddol, ar y llaw agored, ar yr un lefel. Ac felly, thus in giving the other cheek, the degraded person asserted his humanity in a brave counter move. Ac yn ddiddorol felly, y pwynt sydd gan Iesu, mae'n debyg yw, os yw rhywun yn treul eich tynnu chi lawr a'ch trin chi fel dinesydd eilradd, yn gyntaf, peidiwch â bwrw nôl. Dechreuwch fyna. Peidiwch â throseddu nôl, ond yn hytrach meddyliwch am ffyrdd i ddangos eich hunaniaeth chi a'ch bod chi yn berson o'r un radd â nhw, a rhoi cyfle iddyn nhw nawr eich trin chi'n iawn. Yna mae'n mynd cam ymellach hyd yn oed. Mae'n dweud beth am eich mantell a'ch crys chi. Yn ôl cyfraith Moses, os byddech chi'n edrych ar Deuteronomium, byddech chi'n gweld fod cymryd mantell rhywun yn drosedd. Oedd e ddim yn iawn. Oedd pawb yn heiddi ei mantell nhw. Ac oedd e'n dweud, paid â'i rhwystro a cymryd dy grys hefyd os ydyn nhw'n cymryd dy fantell di. So maen nhw wedi troseddu'n barod yn ôl cyfraith Moses, ond paid â rwystro nhw a cymryd rhywbeth arall. Mae gen ti hawl i'r fantell a dy grys, ond paid â dalgafel ar yr hawliau yna. A mae hwnna'n rhywbeth diddorol, nag yw e? I ni yn bobl, mae gyda ni hawliau, ond i ni ddim i ddalgafel ar yr hawliau yna fel petai nhw'n bwysicach na dangos cariad tuag at rhywun, a dangos trigaredd tuag at rhywun. Fi'n credu bod hwnna'n her enfawr i ni. Oedd Paul yn dangos hynny, nag oedd e, yn ei weinidogaeth. Oedd pethau'n digwydd i Paul weithiau, ac oedd e'n erbyn cyfraith gwlad. Oedd e ddim yn fflago nhw lan ar y pryd, oedd e'n fodlon dioddef amharch a colli'r hawl, ac dim ond ar ôl iddo fe brofi hwnna, bydde fe'n mynd nôl a dweud wrth rhywun, chi wedi trin fi'n anghywir fan hyn, yn ôl eich cyfraith chi. Peidiwch â wneud hyn i'r Cristnogion eraill.
So mae'n ddiddorol, mae eisiau codi hawliau'r Cristnogion lan, fel bod nhw ddim yn cael eu camdrin yn y gobaith, ond dyw e ddim yn dal gafel ar ei hawl yn hytrach mae'n defnyddio'r cyfle yna i amlygu'r efengyl iddyn nhw, i amlygu Crist iddyn nhw. Tybed, ydyn ni'n mor brysur yn trio dal gafel ar fy hawliau nes bod fi ddim yn canolbwyntio ar y drws falle mae'r arglwydd yn ei agor i'r efengyl. Trwy'r amharch yna, trwy y dioddefaint yna. Allai weithio chi, mae yna lot o dystiolaethau o bobl mewn gwledydd eraill lle maen nhw'n cael eu camdrin, maen nhw yn y carchar. Dyw e ddim yn iawn o ran eu hawliau nhw bod nhw yn y carchar, ac eto mae wedi dod yn gyfle i'r efengyl. Ac yw hwnna'n fendigedig bod yr arglwydd wedi defnyddio hwnna? Dyw e ddim yn gwneud y peth yn iawn. Beth mae'n dangos yw sut mae'r arglwydd ar gweitha hynny'n gweithio. A mae'n bod i ddim yn gorfod dal gafel yn y pethau yna. I ni'n dal gafel ar Grist. Ac wrth gwrs, yr esiampl o hynny yw Crist ei hun. Beth nath Crist? Nath e ddod o'r nefoedd, o'r drindod berffaith yn y nefoedd, i hawl ond nath e ddim dal gafel ar hynny. Chi'n cofio? Philippiau 2. Nath e ddim ystyried cydraddoldeb gyda Duw yn rhywbeth i ddal gafel arno. Rhywbeth i'w gipio. Yr hawl oedd gyda fe, yn hytrach roi hwnna heibio mwyn pechaduriaid fel ni. Gan wybod bod yr arglwydd yn ei amser ei hun yn mynd i ddyrchafu fe i fod yn frenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Na chi anhygoel yw hynny. Un adnod sydd wastod fi'n gweddio y bydd yn dod yn wir i fi, achos sa'n credu bod e wirioneddol nawr, a falle fydd e ddim nes bod ni'n profi gwir ddioddefaint, ond un adnod yw Actau 5, adnod 41. Mae'n dweud fyna, ar ôl iddyn nhw, os chi'n cofio, maen nhw'n rhannu'r efengyl, y disgyblion, yn fuan ar ôl y Pentecost, a maen nhw'n cael eu fflangellu oherwydd hynny. Ac ar ôl hynny, maen nhw'n mynd i ffwrdd o'r Sanhedrin, lle maen nhw wedi cael eu fflangellu a'i cwestiynu, eithant wythau ymaith oedd y Sanhedrin yn llawen, am iddynt gael eu cyfrif yn deilwng i dderbyn amharch mwyn yr enw. Na chi beth anhygoel i allu dweud? Eithant i ffwrdd yn llawen am iddynt gael eu cyfrif yn deilwng i dderbyn amharch mwyn yr enw. Maen nhw'n llawenhau achos mae pobl maen nhw'n gwybod mae'r arglwydd wedi defnyddio y ffaith bod Crist ynddyn nhw a bod nhw'n cyhoeddi Crist fan hyn. Dyna sydd wedi effeithio ar y Sanhedrin a'r holl bobl yna oedd yn ei cysau nhw. Dyn nhw ddim wedi derbyn amharch am eu bod nhw'n amharchus tuag at eraill. Dyn nhw ddim yn derbyn amharch a dioddefaint am eu bod nhw yn pain in the neck, am eu bod nhw yn rhwystredig ac yn annoying. Na, maen nhw'n derbyn amharch oherwydd Iesu Grist, oherwydd yr enw. Mae eisiau ni weddio os bydd hynny'n wir i ni, ac byddwn ni'n ystyried ein llawenydd os fydd hynny'n digwydd. Dyw e ddim yn mynd i ddigwydd nawr yn yr un ffordd falle mewn ffurf llai difrifol, ond hyd yn oed wedyn ni'n gweddio byddwn ni'n deall ac yn gweld y llawenydd sydd ynddo fe, bod ni'n cael rhannu yn nioddefiadau Crist, fel mae Paul yn dweud yn Philippiaid 3. Felly, jyst achos fod hawl gyda ni ddal gafel yn rhywbeth, peidiwch a meddwl bod y dylen ni. Ac y byddwn ni'n adlewyrchu Crist a ei agweddau fel ni'n gweld yn Philippiaid 2. Nesaf mae'n mynd mlaen i ddweud sut y dylen ni ddelio gyda'n gilydd ac agwedd ein calon ni. Adnod 37, peidiwch a barnu ac ni chewch eich barnu. Peidiwch a chondemnio ac ni chewch eich condemnio. Maddeuwch ac fe faddeuir i chwi. Yn un peth i ni'n gweld fan hyn, yr arglwydd yn dweud, deliwch gyda eraill fel ych chi'n disgwyl y byddai i'n delio gyda chi. Y byddwch chi'n cael eich trin. Ond hefyd sylweddolwch, os ych chi'n barnu pobl eraill, chi'n agor y drws iddyn nhw eich barnu chi. Hynny, os ych chi'n mynd at rhywun ac yn dweud, edrych nawr, fi wedi sylwi bod ti'n neud hyn, a diw yn ddim yn oce. Chi'n agor y drws iddyn nhw i ddod atoch chi, dweud, fi'n falch bod ti wedi pwyntio hwnna mas i fi, achos mae gen i rester o bethau ti'n neud sydd ddim yn oce, a fi eisiau pwyntio nhw mas i ti.
Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli, ni'n agor y drws, nag ni. Os i ni'n condemnio rhywun arall, mae'n agor y drws iddyn nhw ein condemnio ni. Mae hwnna'n bwysig. A mae e'n crynhoi hwnna i gyd gyda'i bwynt am y brychein ar darn mawr trawst y darn mawr o bren. Ydwn ni nôl at hwnna mewn munud. Ond i farnu, just ar y pwynt o farnu, mae'n bwysig bod ni ddim yn cymryd hwnna mas o'i gyd-destun fan hyn. Peidiwch â barnu. Dwi wedi clywed lot o bobl yn cynnwys Cristnogion yn dweud, dylen ni ddim barnu, hynny yw, dylen ni ddim asesu mewn un ystyr, a gwneud rhyw asesiad a wneud datganiad am unrhyw beth. Pwy ydw i farnu? Nid dyna beth mae Iesu'n dweud fan hyn. Dylen ni farnu yn yr ystyr bod ni'n gallu cydnabod a dweud pan mae rhywbeth yn anghywir yn unol â gair Duw. Mae'n iawn i alw mas pechod. Mae'n iawn i alw mas anghyfiawnder. Dylen ni farnu yn yr ystyr hynny. Dylen ni allu barnu ein hunain yn yr ystyr hynny hefyd. Beth mae'n golygu falle i grynhoi yw beth mae'n dweud yn Ioan 7:24 sef, peidiwch â barnu yn ôl yr olwg, ond yn ôl safonau barn gyfiawn, neu barn Duw mewn geiriau eraill. Esiampl falle i ni, o'n i wedi meddwl am, oedd y wraig oedd wedi eneinio traed Iesu gyda per arogl, os chi'n cofio, oedd y disgyblion wedi edrych ar hynny a wedi ei barnu hi yn dweud, mae hwnna'n ofnadw, mae hwnna'n wastraff. Wedi gwneud rhywbeth gwastraffus. Ond yn ôl Iesu, mae hi wedi gwneud rhywbeth bendigedig, prydferth. So maen nhw'n yn rhoi barn, yn mynegu barn sydd yn anghywir ac yn ei barnu hi yn anghywir. Ond nhw'n gyflym ac yn anghyfiawn yn ei barn. A felly mae'n bwysig bod ni'n barnu, nid yn ôl ein teimladau ni yn gyntaf, nid chwaith yn barnu cymhellion calon rhywun. Mae hwnna yn berygl enfawr, hyd yn oed i Gristnogion, bod ni'n barnu cymhellion, motives pobl eraill. Dyma pam o'n nhw'n bwriadu wneud hyn i fi. Chi ddim yn gwybod hynny. Mae'n bwysig bod ni ddim yn mynd lawr y rhewl yna achos i ni ddim yn gweld calonau pobl eraill. A felly mae'n bwysig bod ni ddim yn cwestiynu calonau pobl, ond i ni yn gallu dweud mae yna drosedd wedi ei wneud fan hyn falle. Mae hwn yn erbyn gair Duw. Mae eisiau delio gyda hynny wrth gwrs, ond bod ni ddim yn mynd tu hwnt wedyn i air Duw yn ein barnedigaethau. Mae hefyd yn mynd mlaen i ddweud, a all y dall arwain y dall. Tybed pwy sydd yn ein harwain ni yn y ffordd i ni'n byw? Ydy ni yn dilyn esiampl eraill o'n cwmpas ni, a fod hynny yn lliwio y ffordd i ni'n byw? Chi wybod, i ni yn gallu gadael i lot o bethau'r byd a phobl y byd i ddylanwadu ar y ffordd i ni'n byw, os nag i ni'n ofalus. Ond mae Iesu yn rhybuddio yn erbyn hynny ac yn gwneud i ni sicrhau bod ni'n cael ein harwain gan yr athro, ganddo fe. Mae'n rhoi dameg, adnod 39, a fedr y dall arwain y dall. Ond nid syrthio i bydew a wna'r ddau. Nid yw disgybl yn well na'i athro, ond wedi ei lwyr cymhwyso, bydd pob un fel ei athro. Pam yr wyt yn edrych wedyn ar y brychein sydd yn llygad dy gyfaill, a thithau heb sylwi ar y traws sydd yn dy lygad dy hun. Felly mae'n gyntaf mae'n dweud, mae rhaid i ni ofyn y cwestiwn, pwy yw'r athro yn dy fywyd i? Pwy yw'r un sydd yn darwain di? A dyma pam o'n i'n dweud, mae rhaid fod ein llygad ni ar yr arglwydd Iesu, trwy'r amser. Ac ar yr efengil, trwy'r amser. Ein bod ni'n atgoffa hyn fel mae'r arglwydd wedi bod yn drigaro tuag ato hi, mae'n ei alw fi nawr i drigaredd tuag at eraill. Mae eisiau ni hyd yn oed atgoffa hyn o beth mae'r arglwydd yn gwneud yn ein bywydau ni nawr. Be mae'r arglwydd wrthi'n gwneud nawr? Wel, ein paratoi ni at y nefoedd. Mae'n ein sancteiddio ni. Hynny yw, gwneud ni yn debycach i'r arglwydd Iesu. Felly ni unol â hynny, sut mae fy mywyd i nawr i fod yn debycach i'r arglwydd Iesu. Os nag yw'n llygad i ar yr arglwydd Iesu, sy'n chans dyfio i fod yn gallu gwneud hynny. Mae eisiau bod fi'n myfyrio ar yr arglwydd Iesu, ar ei gymeriad ar ei natur ar ei weinidogaeth fel bod fi'n gwybod sut i ymdebygu iddo fe.
yn nerth yr ysbryd glân wrth gwrs. I ni fyfyrio sut i ni wedi profi fel bod ni'n gallu efelychu. Tybed, pwy sydd yn eich arwain chi? Ydych chi'n cael eich arwain gan un sydd yn ddall? Yn ddiddorol, yn nes ymlaen, yn Matthew 15, yn nes ymlaen yn y hanes gweinidogaeth Iesu, mae yna rhain sôn am y Phariseaid, ac am y Phariseaid, mae Iesu'n dweud, gadewch iddynt, arweinwyr dall i ddeillion ydynt. Maen nhw'n rai sydd yn arweinwyr dall i ddeillion. Os bydd rhywun dall yn arwain rhywun dall, bydd y ddau yn syrthio i bydew. Yr un darlun eto. Felly gweddiwch y byddwch chi'n cael eich arwain gan un sydd yn abl eich arwain chi mewn ar lwybr cyfiawnder, fel wnaethon ni glywed yn Salm 34. Yna, yn ola o ran y darluniau mawr, y trawst yn y llygad, neu'r brycheun yn y llygad. Nag yw e'n rwydd i edrych ar bobl eraill a gweld beth sy'n wrong o mywydau pobl eraill. Nag yw e'n rwydd? Nag yw e? Os ni'n onest? Neu ni'n meddwl bod e'n rwydd? Mae'n rhwyddach na edrych ar ein bywydau'n hunan. Mae'n demtasiwn i ni. Mae waith i ni fod yn onest. Mae'n demtasiwn i ni i edrych ar fywydau pobl eraill, achos mae'n llai poenus nag edrych ar ein gwendidau'n hunan falle. Mae Spurgeon yn dweud, Jesus is gentle, but he calls that man a hypocrite who fusses about small things in others and pays no attention to great matters at home in his own person. Mae hwnna'n bwysig. Y temtasiwn yw i edrych allan, mae'n haws. Ond mae eisiau ni edrych yn fewnol. Pwy yw sy'n ni i rywun arall, hyd yn oed os yw eich cymhellion chi'n dda? Os oes gyda chi y trawst yma yn eich llygad eich hunan. A'r pwynt mae'n wneud yw nid, a dyma un peth pwysig, nid dweud mai peidiwch â poeni am y brycheun yn llygad person arall. A peidiwch â dymuno tynnu'r brycheun yna mas o lygad rhywun arall. Nid dyna beth mae'n dweud. Mae e'n dda os mewn cariad i ni'n gallu helpu Cristion arall i dynnu'r brycheun bach yna mas o'i lygad e. Ond mwyn gallu gwneud hynny, mae eisiau bod chi eich hunan wedi tynnu'r trawst mas o'ch llygad chi yn y lle cyntaf. Yn bwysig, mae'n dweud, i ni ddim hyd yn oed yn gallu gweld yn glir nes ein bod ni'n tynnu'r trawst mas. Ac darlun yw, wrth gwrs, os oes rhyw bechod mawr yn llechu yn ein calon ni, dyna dyle fod ein concern ni. Ni'n dechrau gyda hwnna. Dyw e ddim chwaith yn dweud, mae rhaid eich bod chi'n berffaith mwyn gallu helpu rhywun arall. Na. Bod chi'n gallu sicrhau, os yna rhywbeth yn llechu'n enfawr yno chi, hwnna yw'r bris cyntaf. Hwnna yw'r lle cyntaf i orfod delio gyda hwnna, oherwydd oni bai bod chi'n delio gyda hynny, chi'n methu gweld yn glir i ddelio gyda. Mae'r ffordd i chi'n mynd i edrych ar y brycheun yn llygad rhywun arall wedi ei gymylu mewn gwirionedd, a chi ddim yn gallu gweld yn iawn. A felly gofalwch dros eich calon. Mae hefyd eisiau fyna felly yn dod bod ni'n edrych yn fewnol ac yn gofyn y cwestiwn, beth yw'r problemau yna? Oes yna broblemau yn fy nghalon ni? Oes yna bechodau sydd eisiau delio gyda? Oes yna rhyw batrymau mawr o bechod yn fy mywyd i? Oes yna wendidau enfawr dwi angen delio gyda? Mae eisiau chi weddio arglwydd goleia fi, dangos i fi y pethau yma, i fi allu roi nhw i farwolaeth, i fi allu unerth yr ysbryd delio gyda nhw. Yna ni'n gallu edrych i helpu eraill mewn cariad gyda bwriadau dionis. Nawr, i orffen, o adnod 43 ymlaen, mae'r arglwydd yn rhoi darluniau nawr i ni, ac mae'n sôn yn gyntaf am adnabod coeden wrth ei ffrwyth. Ni'n gorffen gyda hyn. Ni'n gyfarwydd gyda'r darlun mae Crist yn rhoi nag i ni o fod e wedi ei grafftio ni fel canghennau mewn iddo fe, y wir wynfydden. Ni'n gyfarwydd ar darlun yna, ond mae'r darlun fan hyn chydig bach yn wahanol. Achos beth ystyn ni, dwy coeden dda a coeden ddrwg. A maen nhw'n rhoi dau fath o ffrwyth, really, neu un ffrwyth da a draen mewn gwirionedd yw'r llall.
A beth mae'n dweud yw, allwch chi ddim disgwyl ffrwyth da mas o goeden ddrwg. Allwch chi ddim chwaith disgwyl i goeden ddrwg roi ffrwyth da. A yr adnod allweddol fan hyn yw adnod 45. A mae'r dyn da yn dwy'n daioni o drysor daionis ei galon. A'r dyn drwg yn dwy'n drygioni o'i ddrygioni, oherwydd yn ôl yr hyn sy'n llenwi ei galon, y mae ei enau yn llefaru. Yn y cyd-destun yma, y goeden yw eich calon chi a trysor eich calon chi. A'r ffrwyth yw'r hyn sydd yn dod o'n ffordd ni o fyw. A beth mae'n dweud yw, allwch chi ddim disgwyl fod daioni yn dod mas oni bai bod e'n dod o drysor sydd yn eich calon chi yn y lle cyntaf. Os mae Iesu ar efengyl yw ein trysor ni, mas o hynny bydd daioni'n dod. Mas o hynny bydd ffrwyth da yn dod. Ond os nag yw'ch calon chi'n iawn gyda'r arglwydd, sy'n chans i chi ddwy'n ffrwyth. Sy'n chans fod y ffrwyth sydd yn dod mas ohonoch chi mynd i fod yn dda. Dyw'r pethau mae'r arglwydd newydd i sôn amdanyn nhw ddim yn mynd i ddigwydd. Oni bai i fod bod chi'n rhyw fath o dwy'n maith o'r galon yna a'r trysor sydd yn y galon yna, sef Crist a'i efengyl. Nawr, falle bod hyn yn anodd clywed i rai, ond os ydych geiriau a'ch buchedd chi, ffordd o fyw chi, yn amlygu caledu a chwerwder a casineb tuag at eraill, mae hwnna'n amlygu rhywbeth am eich calon chi. Mae'n amlygu rhywbeth bod yna broblem yn eich calon chi. Ond mae gobaith, mae gras ar gael. Mae modd i Grist ddod yn drysor yn eich calon chi. Dyna yr unig gobaith mewn gwirionedd. A mae'r arglwydd yn gorffen y bregaeth yma trwy sôn, a mae hwn yn bwysig bod ni'n cofio, nid theori yw beth mae e newydd i drafod. Hynny yw bod ni'n dweud, ni yn caru rhywun sydd yn ein cysau ni. Hynny yw bod ni'n perswadio ni'n rhywsut bod ni yn, ond bod e ddim yn dangos i hunan yn allanol. Mae Iesu rili eisiau pwyntio mas, mae gwir gariad, mae gwir drigaredd yn cael ei amlygu mewn gweithredoedd. Allwn ni ddim osgoi hynny. Sylwch, adnod 46 ymlaen, pam yr ydych chi'n galw arglwydd arnaf, heb wneud yr hyn yr wyf yn ei ofyn. Pob un sy'n dod ataf ac yn gwrando ar fy ngeiriau ac yn ei gwneud, dangosaf i chi i bwy mae'n debyg. A mae'n debyg i ddyn adeiladodd di a chloddion ddofn a gosod sylfaen ar y graig, a phan ddaeth llifogydd ffrwydrodd yr afon yn erbyn y tŷ hwnnw, ac ni allodd ei syflid neu symud, gan iddo gael ei adeiladu yn gadarn. Ond mae'r sawl sy'n clywed, ond heb wneud, yn debyg i rywun a adeiladodd di ar brydd, heb sylfaen. Ffrwydrodd yr afon yn ei erbyn a chwalodd y tŷ hwnnw ar unwaith a dirfawr fi ei gwymp. Sylwch, dyw dweud arglwydd ar ben ei hunan ddim yn golygu unrhyw beth. Gewch chi alw'ch hunan yn Gristnogion till the cows come home. Dyw ddim yn golygu dim byd. Mae pobl yn neud e. Dwi'n Gristion, dwi'n dilyn Iesu, dwi'n neud hyn. Dyw hynny ddim yn golygu bod chi'n Gristion. Dyw e ddim. Yr hyn sy'n amlygu beth yw trysor eich calon chi, neu pwy yw trysor eich calon chi, y dystiolaeth ohono fe, neu'r amlygiad yw'r ffordd i ni'n byw. Mae Iesu'n dweud hynny'n glir fan hyn. Pob un sy'n dod ataf ac yn gwrando ar fy ngeiriau ac yn ei gwneud. A felly mae'n bwysig bod ni ddim yn colli golwg ar hynny. Mae'r arglwydd yn nerthu trwy ei ysbryd mwyn i ni fod y disgyblion mae di'n galw ni i fod. Yn nerth yr ysbryd mae e. Nid yn ei nerth ni, ond mae'n dod am fod Crist yn drysor. Mae'n dod am fod e wedi rhoi natur newydd i ni, gyda'r capacity nawr, a mae'n bod ni, a byddwn ni'n edrych mwy ar hyn heno,
yn fyw i Grist, wedi marw i bechod ac yn fyw i Grist. Dyna fyddwn ni'n edrych arno heno. A byddai'n help mawr os ych chi eisiau deall mwy am hyn i ddod heno. Fel ein bod ni'n dod i ddeall pa fath o fywyd mae Crist wedi agor y drws iddo fe. Mae di'n rhyddhau ni o'r glwyddiaeth pechod mwyn i ni fyw iddo fe. Fel fod arglwydd yn wir pan ni'n dweud e. Fod e ddim jyst yn eiriau gwag, ond ein bod ni'n dweud arglwydd ac i ni'n dangos arglwydd yn y ffordd i ni'n byw. Ac felly gweddiwch y byddwn ni yn gyntaf yn derbyn natur newydd, os nag ni wedi eto. Gweddiwch y bydd Crist yn drysor ein calonnau ni. Ond yna, yn dilyn hynny, y bydd ein llyged ni ar yr arglwydd Iesu. Mae e'n rhwydd colli golwg ar hynny. Bod Crist a'i efengyl ddim yn ganolog i'r ffordd i ni'n byw ac yn delio gydag eraill. Gadewch i drigaredd Crist ac efengyl Crist siapio'r ffordd i chi'n byw, a mae pobl eraill yn cael eu trin ganddo chi. Gobeithio bod yna'n glir i ni. I ni wedi cael ein galw fel oedd Crist wedi delio gyda ni, delio gydag eraill. Os yw'r efengyl ar flaen ein meddyliau ni, bydd e'n siapio'r ffordd i ni yn delio gyda ein gelynion ni, y rhai sydd yn ein cysau ni, hyd yn oed y rhai sydd yn ein camdrin ni. A gweddiwch wedyn y bydd ein tystiolaeth ni trwy hynny yn effeithiol. Wrth i ni ei caru, wrth i ni fod yn drigarog tuag at eraill, a bydden nhw'n profi rhywbeth o'r efengyl, rhywbeth o gariad Crist tuag atyn nhw, ac y bydden nhw'n dymuno dod a profi hynny trwy'r arglwydd Iesu ei hunan hefyd. Gogoniant a mawl iddo fe. Amen.